ing katutuan busal daring ke kong puso at nabilog akay sila. Lugod at alise at tatakap nganing libro king keraklan akasalanan legoran kong talasin kalamampon kapayakan yang kekoy panabang sila makakakong garalan iba't king nito ka na pag mananuan na ko'y koman walat kilog ning tipo na niyo huling at iwayang dilungan tao hindi bukla kasibol king ba kayong makainom king ganong amali malalo na sa pinsa ing balang si kakatao kekoman halasaning pekamaulagano ning mensabing sibulayan ban kita itangkaw hemu mayang patliburan nune tunay ang madilo luminis yang ganap kambang king mabilo na kaladua nung sanoing atiyo hangyan ipag celebrando ding da kalataw huling nga do kaluguran iti ingati yung aldo ingati yun ang pangamate ni tani ng Yeso Cristo kaluguran ang mag-aral dapat yung mong pag-aralan nung karing ama nung makatala kanyang santong kasulatan kaya lang mamamate na naingati yung kamatayan pamikawanin niya ng espiritu nga na yung punan ng laman antimoing sinabi no karingati yung halagad no king kayong pamagayon o tamati yung dasa na daw. At iulang matudod. At ilang makapi ba to? Kitang dip awaras ayat yung kayayaduan. Haluan do, kaluguran, amag-aral, ingat iulang maglami. Huling nanay at iwalang daratang hingkapinanditan. Dapo talayang sinabi o mutiyang pakamalan kailangan ng Mateya nunay nga tiyon ang sasabihan kailangan niyang nako kaluguran ang agaran. Huling nga na nung ayay timako liguran kong talasuyo hing mapamatulang espiritu, pangako at pangako na. Nitanig pa kaluguran na naging ene, ipadala. Muring sabihan kaluguran nung itipin at makoyo.
Padalani nga naningig pa ing ati yung Espiritu. Ang mapamatula at uro king katutuan kayo. Haniapin kaluguran ang mag-aral nung nilarawan mga tiyo ing pangapaku king kurus liguran kung talasuyo kailangan yung saliksikan deta matiyong amano. Huli nga tiyo ng sasabihan selina ko king mabyan ang daya. Pinakuning itandanan pamutiyang talasamba. Kinganang aduang pikor sa dutong pamutiyang akong pamilya. Haniapin king pangayati yuyo anyang bayo bumulot ya ding pitong amanong ngelipi sasabihan yula hilaring kayang simbitla pamutiyang talasamba. Siya pakilala ni king babae nga na babae ning anak mo. At nung makananuya anyang king kasakitan dinala niyo. At iyon ang sinabi kang Pedro, huling tutong mga kuyang matapat. King epa yung bulot iya rapot ni patibayan ya anyang at yung payalya na ya. Pedro nga no. Heman lumabas ing makatatloy at ulaw king manok gano'ng matiyang pakamalan. At yung umanang itatuwa metupad o kaluguran. At king kayang pangayatiyo busal na ning kasakitan. Dingati yung kayabe na humutiyang kaluguran ing metong naing sasabihan na at ing metong kaluguran. Huling sasabihan na nung ikangalaying Kristo o ba't ekatipakin, halagan mo yung pangagapos at iligtas mo ko. Dapoting metong talasuyo, nanoy nga yung sinabi na at mga manukang makanyan, nung kiratamera patiti, karampatan mo pinga na uling tiyo katang ni kasalo. Dapoting tao ngay ni alam depatan nanuman. Haniapin talasuyo, pumati akong kaluguran. Kanita yung yawad, no? Puta nga ng atiyon ako, king paraiso bilang. Ganakan mo ko nga na ning hamano ng simbedla. Ngeni pa nga na yatiyo kang kayabe ko. At king pangayatiyo na wamuti ang talasuyo ko. Gilisak na yung mauyo. Nuya kinawing ginu, uling king keraklandaman, ding dakalataw, alang lugudameya, kito matiyang pakamalan ko. Kanito, talas kuyo, anyang at yung nilas na ya. Gilisak na kitangig pa'y pinadili na yung espiritu na. Kaluguran ang agaran. Haniapin ingking santong Biblio, alala nga ng mas maigit pang lugod, ay daw na hindi nakiuli na rin kakaluguran o yung taon o kanya. Mag-aral po at paisa ko umuti ang kaluguran. Haniaking kekong pangayatiyo, umuti akong pakamalan. Nung takot kang Kristo, yaiting tunay kabiyasnan. Papanatilian niyo yung takot, kinuliling kasalanan, dapat ni kayatin ko sang tepangan, kinupangan niya pati yung kambang, kinuliling mayap, kapanilatan ding kakaluguran. Sumulong pong lumapag, king mayap kabalo niyo. Pangatman yung kalamat inupayaning Ginoo. Dingati yung kekong puso liguran kong talasuyo. Huling nung makananong sasabihan na
Nung makakalilwa kayo na nung manalakong harapat nga ng Santong Ebanghelyo. Dapat atin niyang sinabi. Lumapit po kayo at iyalapitan na kayo. Nung manatili po kayo, yaman manatili yun. Hakilala yung mayo. Hanya namin tuturo na ninuman nga na yung mekabalo na king mayo at kay bate gagawa na kayo iti kasalanan o matiyang tarasan ba. Nung makaniyan, ingatan yung sarili mo o matiyang pakamanan po. Ni din mang balang ke ko nga manong patiro yung tuturo. Ingatan niyo kaluburan, huling dakalang daramdam ke kayo. At nung dingamano ng Kristo, diyalayang pong Espiritu, at kaiba't gugulis sa kila, o mutiyang kakamalan ko, anya pa ingat ning turo, ampon ingke kang amano. Kanita mano. Detang kita makiramdam, hemulaya ligtas. Nuni pating kaladua mo nga ning makasulat. Nung makanyan talasuyo, ni kami itong sang panamdam, netong kaisipan pa'y kiking kabanalan, pisasan netong anyuing obra, o matiyang kaluran, kingalang pamamili, o matiyakong pakamalan. Salamat. Dakal na hindi parating sasabihan ni King Balang Keken Panyata. King eskwelahan, hemu kabud imadara. Hemu ing mababatiyo kang lulog. Hemu kabud kaluburan, hingati yung daramdam ka. Nung kailangan mong patibayan, bakang lunto media sa kingkekang pamagaraw. Inguli na ning dapat. Apatilala mo. Dapat ay ating kalinisan ang punong mapino. Dapat ay ating kababanlo. Kapibabatan bungso ko. Makilalas ang ganap ketayong ikapin. Liburan ko, hintiruan na ning banal ng pangako. Kapanilatan na. Anong nanupin, hingayo buring marapat ke kayo. Kayo sa gagawan na rin kapatadiyo. Nunenong saling buri yung marapat ke kayo. Ngalaiting ke kong daptam, karing kano pa yung tao. Huling netong kayo mukhang Kristo, ni kakapatad kong totoo. Nyatin. Pag masabalan niya, ing banalakasal pantayanan. Kaya ko taga-kiyati nga ning parating ning dalawang. Huling yung palauna ning bukas, eyaman kakilala yan. King netong mungaldo, eyaman ay pagmarangal. Heyo balo, legoran ko nung naring kekoyatan na. Dapat nung malingap ko king maya, kumatiyang talasan ba. At parating makasadiyo, kano pa ning sundanos na, heyamaniling oras nung kapilan magtalaga, nune parati ang makasadya, ketang tekitang gapa ng obra. Salamat. Hilareti ding lamang ko. Kaluguran hamatapan. Mapanalangin ko sa inke kong kabilyan. Hemusay balang ke kong sarili, yung pakipanyawa diyo kambang.
Ngunit lalong-lalo na pa, deta nga lapang dakalaya intindihan, halapang dakalabalo, kaluhuran mag-aral, bangketa nung biyasan ako, hatin akong beruan, kalubayo lang o biyasa, kinkarelang pamag-aral. Iyan asla. Adios, in bendición. Yain ke ko na ako. May papagmanano kayo at may papagmasabay kayo. Masakit na saning netong, masakit iyan ang bungso. Ating masakit daring dakal, hingnetong makanyan mo naman, kanita, luntoyeng tunelugod, antimayin kakong diwang, leguran kong talasuyo, king kakong panyakang, iyako din at iyako yan. Ingke ko may ipagmanano, hingkapayapanan ng Diyos ya, ingke ko lalakuan ko. Magipag-alios ya kayo yung sinuyo, ing Espiritu Santo. Lako.